Lupo minto. Pasuak rabah. Iyo, antara. Ditunggu aja. Oi. Oh, iduik kamera ko, Bang? Hah? Iduik ko? Iduik. Iya, udah lah. Iya. Ah, Ferry ndak iyo, ndak iyo, bodoh. Pasal tadi kecil, eh. Main pukul-pukul lah. Ah, itu. Lah rapi je, pasek. Tak langsung gitu. Salasa patang main lo dah, Mak? Di Pondekok? Yo. Kami ka latihan ka main kan? Hah? Latihan situ. Pemanasan lo. Bahayo bola silang-silang Ferry ke? Iyo. Onde. Maniti, ya. Lah rapi ko ya. Jauah manurun fisik lah. 3 tahun tak main. Jauah. Jauah, ya. Jauah. Itu biaso, eh, apo? Iduik main dia tu. Hah? Iduik main dia tu. Terus lah, tak banyak lah sampai, ya. Indak sampai. Aku apa sakik, ya? Anu dah kan, eh? Hah? Anu, wah, sakik. Dah lamo ndak main. Lamo itu. Lamo ndak main. Alun dapek lai dah drop shot tu. Alun dapek anu tu lai. Iyo. Kameh-kameh lai nah. Boleh tambah.